asal-usul batik seringkali didapatkan. Ada yang kata daripada Malaysia, ada yang kata daripada Indonesia. Hari ini saya nak bagi tahu, bukan daripada Malaysia, bukan daripada Indonesia. Rekod sejarah memberitahu kepada kita, batik dapat dijejak paling awal ke zaman Mesir Purba, di mana terdapat satu amalan melukis di atas kain menggunakan lilin dan umpama dengannya. Kain-kain pada zaman Mesir Purba ini dipanggil sebagai fayum. Juga batik wujud dekat negara China. Kita dapat lihat pada hari ini puak-puak yang mendiami kawasan Yunan, iaitu puak Miao, Buye dan Jia dekat sana sebenarnya memiliki seni batik mereka tersendiri. Dalam sejarah Melayu, antara rekod terawal merujuk kepada seni melukis di atas kain ini ialah daripada Tolatus Salatin yang ditulis pada abad ke-16 Masihi, yang melibatkan seorang Laksmana, iaitu Laksmana Hang Nadim, anak kepada Hang Jebat dan juga anak angkat Hang Tuah, yang ketika itu diarahkan oleh Sultan Melaka untuk pergi ke India dan mendapatkan 40 kain daripada sana. India pada ketika itu merupakan pusat tekstil yang sangat terkenal, menghasilkan kain-kain yang sangat berkualiti. Jadi tak heran kenapa Hang Nadim dikirimkan ke India untuk dapatkan kain berkualiti di sana untuk dibawa balik ke Kesultanan Melayu Melaka. Ketika dalam perjalanan, kapal Hang Nadim keram. Alhamdulillah, Hang Nadim terselamat, tetapi hanya 2 dan 3 sahaja kainnya tempat diselamatkan. Jadi apa yang Hang Nadim buat? Hang Nadim lukis semula lukisan kain-kain tadi dekat atas dengan bermotifkan flora dan fauna seperti mana kain asal, lalu diberikan kain ini kepada Sultan Melaka. Ini antara rekod bertulis terawal yang bercerita kepada kita tentang kelahiran batik dekat alam Melayu atau Nusantara. Bukan saja dekat India, kita juga ada dekat China ketika zaman dinasti Sui. Pada zaman ini terdapat kewujudan kain yang dilukis menggunakan lilin. Biasanya kain ini ialah ketika zaman China, kain yang digunakan ialah kain sutra yang sangat mahal. Kemudian pengaruh kain daripada dinasti Sui ini sampai ke Jepun ketika zaman Nara, ketika abad ke-8 Masihi. Kita dapat melihat kelahiran batik Jepun yang dipanggil sebagai Roket Suzume. Kain ini mengekalkan unsur-unsur budaya Cina seperti flora dan fauna, gunung ganang, pemain seruling, adegan memburu dan kebanyakan unsur-unsur yang kita boleh lihat dalam kebudayaan Cina. Malah ada yang berkata kalau macam tu janganlah orang Malaysia guna perkataan batik, guna perkataan lain. Saya nak berhujah kat sini sebab pertama kita kena tahu perkataan batik bukan hak eksklusif bahasa Jawa. Kita dapat melihat kewujudan perkataan batik dalam bahasa Proto-Austronesia yang dipanggil sebagai bacik. Dan kemudian perkataan bacik ini yang bermaksud bertatu, melukis dan seumpama dengannya tersebar dalam banyak kalangan bahasa dalam keluarga Austronesia, termasuklah bahasa Jawa dan bahasa Melayu. Sebagai contoh, kita ada dalam bahasa Formosa yang di mana terdapat kosa kata feksik yang bermaksud amalan mencacah tatu dan juga melukis. Juga, saya cadangkan kepada kawan-kawan Malaysia saya, tanya kepada orang Kadazan dekat Sabah, apa maksud perkataan wotik dan wotik dalam bahasa mereka. Dan anda akan dapat tahu bahawa sebenarnya perkataan ini wujud dalam pelbagai bangsa dalam kerumpun Austronesia. Jadi, macam mana kita nak layan isu batik ni? Senang. Batik dah wujud sebelum Malaysia wujud pada 1957. Batik dah wujud sebelum Indonesia wujud pada 1945. Jadi, ianya bukan hak eksklusif sebuah negara semata-mata. Sebelum Malaysia dan Indonesia wujud, batik dah wujud dekat China, dah wujud dekat Empire Mesir Purba, dah wujud dalam Kesultanan Melayu Melaka dan catatan kisah Hang Nadim, dah wujud dekat Jepun, bahkan dah wujud dalam bahasa Proto-Austronesia yang boleh dikira 3000 tahun sebelum Masihi. Bahasa itu mula dipertuturkan dekat muka bumi. Jadi senang saja, orang Indonesia boleh berbangga dengan batik mereka, kami orang Melayu dekat Malaysia boleh berbangga dengan batik kami, dan pelbagai suku bangsa lain yang mewarisi teknik melukis kain menggunakan lilin juga boleh berbangga dengan batik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk semua sahabat Kata Per Kata. Video yang telah kita saksikan adalah video dari warga Malaysia yang masih saja tidak terima dengan Indonesia yang memiliki karya seni kebudayaan khas asli dari Indonesia, yaitu batik. Walaupun UNESCO telah menetapkan batik sebagai karya budaya yang berasal dari Indonesia, namun Malaysia masih saja tidak terima, dan mengklaimnya sebagai karya budaya yang juga berasal dari Malaysia. Segala cara mereka lakukan, serta bermacam-macam alasan, atau apapun itu, Malaysia terus berusaha untuk bisa mengklaimnya. Yang selalu mengatakan, kalau dahulu Indonesia belum wujud. Begitulah perkataan yang selalu mereka ungkapkan, yang ada dalam pemikiran mereka itu.
Dan itu sebenarnya disebut hal yang wajar. Karena Malaysia adalah negara yang berdiri tanpa konsep. Untuk itu masyarakat Malaysia atau warga Malaysia, tidak mengerti hukum-hukum bernegara. Apa itu negara, dan bagaimana hidup bernegara, juga bagaimana berperilaku sebagai masyarakat yang bernegara. Mereka, masyarakat atau warga Malaysia, tidak mengerti hal-hal dasar semacam itu. Karena negara Malaysia berdiri tanpa konsep, dan selalu berperilaku serta berpikiran tentang hal-hal masa lalu mereka, yang tidak baik-baik saja. Karena pendahulu mereka telah menjadi pengkhianat Nusantara. Untuk itulah mereka masyarakat atau warga Malaysia, berusaha untuk menutupi kesalahan para pendahulu mereka di masa lalu. Dengan cara berhalusinasi dongeng alam Melayu, yang mereka ciptakan sendiri, tentang di masa-masa kerajaan, ataupun tentang wilayah Nusantara dan alam Melayu, yang menjadi dasar pemikiran mereka. Dan salah satunya seperti warga Malaysia satu ini. Warga Malaysia satu ini, berusaha untuk mengklaim batik, dengan cara menceritakan dongeng halusinasi alam Melayu. Dengan cara dongeng halusinasi alam Melayu seperti itulah, Malaysia bisa mengklaimnya, bahkan juga, menggunakan ilmu cocokologi tafsiran mereka sendiri, dari sejarah kebudayaan di suatu negara dengan sejarah kebudayaan di negara lainnya, juga dari kata yang satu dengan kata yang lainnya, mereka cocok-cocokkan, menurut ambisi mereka untuk dapat mengklaim karya seni kebudayaan yang berasal dari Indonesia. Untuk itu, untuk masyarakat atau warga Indonesia, biarkan sajalah mereka seperti itu. Karena mereka sedang mencari identitas jati dirinya, yang tak tahu hilang entah kemana. Dan biarkan saja mereka dengan dongeng halusinasi alam Melayu yang mereka ciptakan itu. Karena dengan begitu, mereka pun pastinya akan menjadi bahan tertawaan dunia. Yang selalu berhalusinasi menjadi bangsa yang hebat dan kuat, yang kaya akan kebudayaan. Namun pada kenyataannya, mereka adalah kaum pecundang, kaum yang penakut, kaum yang takut mati sebelum berperang, dan juga sebagai kaum yang miskin akan kebudayaan. Serta kaum yang cacat dalam berpikir. Sebagai warga Indonesia, saya ucapkan, Selamat Hari Batik Nasional, tanggal 2 Oktober tahun 2024. Batik agar jadi menarik. Batik